Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Aronre pen Karbiang long along le kachirai bor ia tumaphan ke tharlepon Lahorijan Dudukhan koloni along Aronre pen hemkachi kimatumaphan Karbiang long Autonomous Council pen tharlepon Karbi Anglong pen Nagaland ahoy mate Assam Nagaland Interstate ahoy along Dudukhan koloni pu Karbi Anglong along le along Aronre pen ke dobor ia tumaphan Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum patir piponsi ke damtang ni phai inquiry ke tharle asai dengponlu Puthot second phase tami Bangso Lahorijan Block 3 Dudu koloni along eviction mate ke tharle asai dengpon Bangso Aronre penang ke do bomatum ke do thipji aphan penangan bor ilo bon sitami Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum sang sesi Bangso Lahorijan Dudukhan bosti along tharle ponlo Bampathar Maji Arong along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen Jingki Chethan ajai mek amai padopon lapen pe karom sitami ronpon Matijong ni phaing kora ke thomarni Mohamaya constituency Bampathar polling station ke parlopon Maji Arong aradatum patir piponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen Maji Arong aradatum aphan kipipon development a puthak ningkang samlapen non kiwangji along apora hutsitami mesen schema puthak lam Jingki Chethan ajai mek amai padoponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan anisan choraplin ajai mek amai padoponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan Maji Arong aradatum achenga Mori pen ingthum arni ponsi Amina culture kekan kelun pensi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan ning parong ponsi Bampathar polling station president ahin pensi Maichari pon Lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen Maji Arong arad do anaphan adontin arad aphan pe kar omkeron pachetang pon lapen Maji Arong ni marli atum Maji dance mate Amina culture kekan kelun pon thek ajok EM Lunsing Teron ahin pen tangka pipajir pon Bangso along Mohamaya constituency VDC chairman Rajesh Teron atum chetong dun non Karbi area adivasi jo pini tum nang hom dilo asi PNRD department pen adontin inun phanli tum blanket keronta mondol committee pen bangsi pajir ponlo la pente ladak rada tum ning ke hang jitu non ke bang ji alang tum PPP scheme tong nang lang ma walang tum pen chini ponlo asi la so scheme bang ke non ni tum Ciklu jon thombelo non la so government aphan ke la si next government aphan si la so scheme kene tum deng kon pu kusi rada long ta chaklo la sa alang litum ta ningarong lo la penili alang litum phan non ge bang ji sitame an su se jakong jo hang kon lo la pen alang litum ta nang chi chak don lo nang ni ningkan pho ang bong ki claim ke dang pinang ni tum Mohamaya lo da theklong lo bujalang tum chipulo la so teng si non ge bang sita nang li phan se ni tum ke jakong rang nang pidi ni pu so teng si ni ningka exam kon ni phaing kora ke thomarni Karbi Anglong DC pen pherang ke amai ingnipon Bangso conference ke padopon lake jasimet covid ake sopen apran ke damnang atuma phan Assam government pen surikre pho kera piponji aphan pangdak pon non amat Karbi Anglong arlo bang pharo isira thongke pra pho an covid ake sopen apran damlo lapen penang anatum bangso akerap kelong le dolang lasi kelong nang ji aphan kenang sot alu mate documents ke pali damji aphan DC pen pachini pon Jong si COVID ake so kelong pen jiklo ijonang bongko pai kelang no pen apran ke damnang atum apran ke damnang ahutle COVID negative pusitami bangso ke rap long ji puta DC pen pachini ponthu bangso ke claim ponang jilake online tachok lapen offline tachok anparta DC asai hemalong humri damsitami kenang sot alu chepon pen claim ponji puta DC pen pangdak ponthu karone ba homicide ba accident ro karone death hoise তেতিয়া হলে সেই ডেথটো কনসিডার করা নহব কিন্তু যদি এনে নরমাল ভাবে ডেথ হইছে বা কিবা বেমাৰতে মৃত্যু হৈছে তেতিয়া হলে সেই ডেথটো এই এক্সগ্ৰেচিয়া অ্যাসিস্ট্যান্সৰ কাৰণে কনসিডার কৰা হ'ব মই বস্তু আকোবাৰ কৰিছো অলপ কনফিউজিং আছে সাপোজ এগৰাকী মানুহ আছে তেওঁ এটা ডেটত কোভিড পজিটিভ হ'ল ৰেট টেষ্টে হওক বা আৰটিপিচিআৰ টেষ্টে হওক তাৰ এমাহৰ ভিতৰত কোভিড পজিটিভ হোৱাৰ এমাহৰ ভিতৰত তেওঁৰ মৃত্যু হৈছে কিন্তু যেটো তেওঁৰ এমাহৰ ভিতৰত মৃত্যু হৈছে সেই মৃত্যুটো এইকিটা কাৰণৰ কাৰণে হ'ব নালাগে পয়জনিং হ'ব নালাগে সুইসাইড হ'ব নালাগে হোমিসাইড বা এক্সিডেন্টৰ কাৰণে মৰিব নালাগে বা অন্য কিবা কাৰণত যদি তেওঁ মৰিছে আৰু মৰা সময়ত তেওঁ কোভিড পজিটিভ হ'বও পাৰে নহ'বও পাৰে তেতিয়া তেওঁ এলিজিবল
Karbi Students Association atum Phuloni PWD IB along Humridam. KSA Hawar ke had regional committee ahin pen Phuloni IB along Humridam. La bangso Phuloni IB along ka Humridam pen inora phansidami chetong namde. La pen de bangso office staff chedam de pen anlo. La pen de la so building staff atum bangner kep ando bonta inota chedam de la pen Chokidara phansi chetong damlong bonda ICIB pulote along staff atum anta do era sonte mesiana potlo la pente Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram rong hangmate Phuloni local MSC Dorseng rong hanga phansi tami choning ripon thulo la pente Prabjen pen bang so duty kachibang ejia phansi choning ripon lo la pen duty kachiklem klepin pen aputhak nang sai pivek nang jipusi Karbi Students Association pen choning ripon pado office nang pisita along nat sita IB office along kemisen aphan ningdok memilu labang so engineer assistant abang puamen aki hai biman das henlo la pen terat pen nang kapachini dona tengke alang li kapre asai dokok sita wang nang jia potlo bonda engineer abangke duty le chiwang sita chiklo e jon pen RDCan parke wang ve pusi rat pen nang pachini dunlo Lapen kapre kasai le dokok pusitami chiwang verson de misenji pusi thanpon lapen ja ponlena bangphu kese hawar ke regional committee general secretary akehai bodho terang lapen finance secretary Jona Singh terang assistant finance secretary phangson phangcho tumsi damlo Pininitu Karbi Student Association Harughat Regional Committee pen labangso Phuloni ahawar arlo an angkang pi kethe pensame IB sinata kethek kawidet pena job pena an asapasup munit pen kacetong nangjadim kacengwai cengsai nangi kesang nangjadim kawi pena job netum labangso PWD building subdivision Phuloni along an netum assistant engineer akehai sir Bimandas aphanang cetong ye phanswang lo labangso IB benceng lo kaprek labang so building along development aputhak kupi go son si ke claim ke da mala hai aputhak ti chini kang tung ye pasen pini nitum Karbi lo Charlie Asong a team pen ladak wang lo asi labang so building subdivision building along labang so office lon tung thek dam lo bang kala lo bang nel cap ne staff bang bong pen ladan ni tung thek ton long bang ke inut vet labang ke chukidar inut se thek long chot lo Lasi Contractor Mukesh Singh Naraphan kijon alang mesian piponji mesian asai claim ponangji pusi kehang pon Duarbagori Deitor Police Station angkang Arlong Chehu Upper Rangsali LP School along Thangnat mesian awarsai kejon alang kawidet ajok Headmaster Singnar Asang Hopen mesian awarsai kejon alang lapen mesian pen contractor aphan bangso langa tengki lang kawidet aputhak Prabjen pen nangche patang ponangji pusi contractor Mukesh Singh nar lapen ari sang hua tumphan nangche selam ponangji pusi pherangke ka humre damahot nangche thandun Anparta bangso Arlong Chehu Apar Rangsali LP School along penangan akasik sagason si do langkawidet ajok barpi barso kachetia phan pusitami akasik sagason thepik pusi pherangke ka humre damahot klardak pen nang pachini dun Lasi kacharli au sumaratum pusitami kejona langkawi pen ajok kasik sak thepik pusi klardak pen nangche thandun anparta tengkia bangdonak thangnat awarsai kelong ponjia phan pusitami avidetlo pusi thekpon longlo athe langlake akenang sot binong pusi pherangke angno klardak pen nang pachini dun Lasi JJM scheme sorkar penke nang piponlo sitami contractor Mukesh Singnar ke claim ke sa oyajok nonputa ke mesen alang ke jonjiawar sai awipin an kituna tumta Halloween pen langke wan nang loputa headmaster Singnar Asang Hopen pherangke aphat nang thandun tur phule phukok pir theki bianga lihi ang therakra me hat tur da dor thek do ekdam pura bench aki no kado kawe lai pen buio na pen adun thu nili puji bench salam me rogla nili ning aklong pen kichuneri la hello council in pen education in pen jitula bench desk kabunai la atinga ateng ting thonroi bang thukela ke upai cheklo yajani te automatic bera ra ko non tak koirui nasi class along ben ke chetang telo nasi non mane sung piglo nilita bunai bomlo hanal dastame la chuneng nang supply ting a bench adek doping masih lah tu non heno lam lo school nang khuli lo koi ruilo ne lasi theng pia keng athema nili theglong lan an gari pen theng pi pon ke jo la ni do tang ko tante school fan education ahina fan theng pi o del ma pobang ala tum contract ta tum long thek dem
পলালো